Prezidente Repúblika sei hasai sasin ba asinatura deklarasaun kona-ba admisaun Timor-Leste sai membru plenu ASEAN. Prezidente Repúblika José Ramos Horta ho delegasaun kuaze na'in 20 desloka ona ba Malázia hodi partisipa Simeira ASEAN ba dala 47 iha Kuala Lumpur, iha ne'ebé sei formaliza adezaun Timor-Leste sai membru plenu ba dala 11. Simeira ASEAN ba dala 47 sei hala'o husi loron 26 to'o loron 28 fulan Outubru tinan 2025. Ho tema inkluzividade no sustentabilidade, ne'ebé sei partisipa husi xefe Estadu no xefe governu na'in 30 resin, inklui Prezidente Estadus Unidus da Amérika, Donald Trump, Primeiru-Ministru Xina, Prezidente Brazíl, Luiz Inácio Lula da Silva, Prezidente Áfrika Súl no Primeiru-Ministru Índia. Iha domingu, loron 26 fulan Outubru, Ramos Horta sei hasai sasin ba momentu istóriku ida ba Timor-Leste, kona-ba asinatura deklarasaun ba admisaun Timor-Leste nian ba ASEAN, ne'ebé sei asina husi Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão. Hafoin partisipa formalizasaun Timor-Leste sai membru plenu ASEAN, iha loron 27 fulan Outubru, Prezidente Repúblika sei hala'o enkontru bilaterál estratéjiku oioin, inklui diskusaun ho Sekretáriu Estadu Estadus Unidus da Amérika, ho ninia delegasaun, no mós sei partisipa jantar ida ne'ebé oferese husi Primeiru-Ministru Malázia, Dato Seri Anwar Ibrahim. No iha loron 28, Ramos Horta sei hasoru malu ho Prezidente Konsellu Europeu, António Costa. Aleinde ne'e, Ramos Horta nu'udar profesór doutór onoráriu sei hato'o palestra prinsipál ida ba estudante sira iha área Direitu no Governasaun iha Universidade Taylor's, nu'udar parte ida hodi promove interese estratéjiku Timor-Leste nian iha nivel mundiál no hametin lasu sira ne'ebé forte liután ho parseiru rejionál no internasionál sira. Prezidente Repúblika José Ramos Horta ho delegasaun sei to'o fali Timor-Leste iha loron 29 fulan ne'e. Agostinho da Costa, GMN.